Allinchamusqas kachunku pichu chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Congreso nisqata, imarayku uj suscriptor mañarimun kay takiy runata. Suscriptorpa sutin karishan Cristian Fernández, pay, payrayku qhawarisun uj takiy kay takiy runaspata. Hinallatataj tarini uj yachayta kay Rappi Memoria chilena.gov nisqapi, chayta ñawripusaykichis qankuna yachanaykichispaq pichus kay takiy runas. Hinallatataj apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita kunan p'unchay pichus suscribikamunku kay canalman, pichus chaskista apachimuwanku, paykuna kanku: Daniel Horacio Praga, Juan Francisco Reino, Tuki, Héctor Zamorano, Ramiro Alberto Rojas Pereira, Lucio Calo, Pedro Pedrín, José Sobarzo, Sergio Alejandro Sentelices, Sebastián Andes, Pinche Guayculero, Kevin Giovanni Flores Torres. Allinchamusqas kachunku paykuna, qhawarichunku kay canal chay chhika videos karisan, chantapis ima takiytachus uyariy qhawarikuy munanku paykuna mañamuchunku, noqa apamunaypaq tukuy qhawarikunanchispaq. Kunan parlarisaq Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al Grupo Congreso a petición de un suscriptor. El nombre del suscriptor es Cristian Fernández. También quería comentarle a Cristian que ayer tenía que subir la canción Vuelvo de Illapu. Comentarle que esa canción ya lo había subido anteriormente, o sea que puede ver, puede buscarlo, está en el canal. Así también quiero decirles que les voy a leer un poquito de su biografía de Congreso que he encontrado en memoriaschilena.gov.cl para que ustedes se enteren un poquito más de Grupo Congreso. Así también quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito y a aquellas personas que me han enviado mensajes. Ellos son Daniel Horacio Praga, Juan Francisco Reino, Tuki, Héctor Zamorano, Ramiro Alberto Rojas Pereira, Lucio Calo, Pedro Petrín, José Sobarzo, Sergio Alejandro Centelices, Sebastián Andes, Pinche Culero, Kevin y Giovanni Flores Torres. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo aquí, que es apoyar a los artistas, escuchar sus músicas en la diversidad de géneros. Así también pueden ir ellos viendo los vídeos que tenemos aquí en el canal, como también pueden sugerir a los artistas que a ellos les gustan sus canciones preferidas para seguir apoyando así a los artistas. Congreso. Congreso es una de las bandas de la escena artística nacional más innovadora y con mayor trayectoria. Sus inicios se remontan a Quilque en el año 1969, cuando los hermanos Sergio, Fernando y Patricio González más Francisco Zazo y Fernando Hurtado reunieron dos bandas, los Masters y los Psicodélicos, en un solo proyecto musical. Fue así como, con grandes influencias del desarrollo artístico del puerto de Valparaíso, grabaron su primer álbum homónimo en 1971, fusionando elementos propios del rock con raíces folclóricas. En la letra y música dieron a luz canciones como Mírate al espejo o Maestranzas de noche, esta última con la letra de Pablo Neruda. La fusión de géneros tan propia al estilo del grupo se fue acrecentando a medida que avanzaba su trayectoria. Sus dos siguientes discos, Tierra Incógnita y Congreso, popularmente conocidos como el disco Café, fueron una mezcla entre lo folclórico, el rock, el jazz y el pop, lo que contribuyó a su escasa difusión pero importante recepción entre círculos especializados. Bueno, aquellas personas que quieran profundizar esta biografía o artículo está en la página memoriachilena.gov.cl, ahí pueden encontrar. Ahora nos vamos a ir al vídeo. Congreso nos van a cantar en todas las esquinas, en todas las esquinas, en quechua sería Tukuy K'uchusnimpi o K'uchuspi. Eso es lo que vamos a escuchar y como siempre lo que yo entienda, lo que sienta con respecto a la canción, les voy a comentar, así también ustedes todo lo que sepan con respecto a la canción, comenten en la caja de comentarios. Así también. Pueden opinar y interactuar entre ustedes también. Noqa niniqa llaqtamasqakuna uyarispa sumaq kay takiyta chayman hina t'ukurispa chaskista apachimaychis noqa ñawirinaypaq tukuy ñawirinankupaq chayman hina noqanchis qhelqerakusun. Kunan qhawarina ima nispachus takimuwasun. Antes de empezar, lo que yo veo dice para los arqueólogos del futuro. ¿Eso qué quiere decir? Arqueólogos es como decir para las personas que gustan la música y entiendan de esta música y van buscando, ¿no? Aquellos que, por ejemplo, hacen una página de rock, pues van buscando quiénes son los mejores grupos, van catalogándolo, quién es su primer disco y así, yo creo que para todos esos. Aparte de eso, dice, del interior, dice, del interior en el no sé, pero aquí hay sueño perdido en todas las esquinas. Para los arqueólogos del futuro, este disco es como decir, todo lo que ellos han hecho es historias de hechos que han pasado, ¿no? En toda su vida de artística, en todos sus viajes donde han ido y participado, han conocido historias y yo creo según a eso han ido haciendo sus músicas. A ver, veremos qué es lo que nos dicen con toda esta canción. Hay que ver. De electro, jazz y ya, ¿no? Es una función, es como si fuera una canción, pero a nivel multicultural, pero veremos qué es lo que vamos a seguir entendiendo. Noqa nini llaqtamasis, kay taki kaman taki electro sutikun imarayku hina qallarimun, chay ritmo, sonido, takiykuna nisunman, chayman hina wajinata jazz sutikun hinallataq chaqrusankuman hina. Kay pachamanta tukuy takisqa, tukuy takiykunas tantankuman hina, kunan uyarina. Me hace recuerdo esta música por el lado de África. No sé si está dedicado para algo, no lo sé, pero me suena así, el idioma más que todo. No es idioma español, no es ni inglés, es idioma nativo, se puede decir, de lado de África, de alguna de las culturas, no lo sé. Vamos a seguir escuchando. Noqa nini llaqtamasis, kay taki imaynatachus rimamusan siminmanta kanman uj qallu kay suyu Africamanta. Imarayku hina parlarinku chay suyupi. Ichapis pantasani, ichapis mana, pero hinaman rich'arikun, kunan uyarikunallapuni. Ven para la libertad. pasa? Yo puedo decir que esta es una canción multicultural, aparte democrático y transversal de todo el mundo. Por eso dice en todas las esquinas. Puede ser para todas las esquinas del mundo, es como decir para todas las regiones del mundo que han buscado en un momento la democracia, se puede decir, en un momento donde había en todas partes un régimen militar. Y yo creo que esto también puede ser un poco para Chile, ¿no? No lo sé. La época de Pinochet se puede decir también, porque es un cambio, porque está pidiendo libertad, está gritando libertad. Libertad contra todos los tiranos, ¿no? Contra todos los tiranos de esa época. Más que todo, como dijo, es una canción que tiene mucha, mucha historia. Yo no sé, pero eso es mi deducción. Noqa nini llaqtamasis, kay takin kanman kay pacha enteropaj tukuy k'uchuspaj, tukuy laya k'uchuspaj kay suyusmanta nisunman. Imarayku? Pay nin libertad p'esqo hina phawananchis tiyan nin, imarayku? Chay pachapi karqa gobiernos puro militares, Africapi, kay Sudamericapi kikillantaq, Boliviapi karqa kikillantaq, tukuy ladopi chay runa masinchis maqaspa, pistolawan hap'ispa, umanchis wañuchiwaq kanchis, tukuy ima ruwaq kanchis. Chayman hina kay taki takirinmunman nispa imarayku. Democracia tukuy kay k'uchumanta, kay suyumanta, kay suyukama chamunan tiyan kay rimay niyman, kay t'ukuynin, kay takiy runaspata imarayku t'ukurinanchispaq, chayman hina noqanchis hatarinanchispaq, esqo hina phawananchispaq. Chay hina takirimunku cosa pacha imarayku. Democracia rayku, democracia qankuna yachankichis ima niy munanchus. Chayman hina takinku kay taki runas. Ichapis pantasani noqa, pero noqa chayta kay takiywan t'ukurini. Kunan uyarinallapuni. Kusa! Kusa, mama! Es una canción que te relaja, que al mismo tiempo te sube y te baja, tanto como los timbales, como el teclado, o sea, el piano, la trompeta. Es que hay mezcla de instrumentos. Hay mucho. El sonido que, como digo, que es electro y todo eso, pues, y el jazz, ¡buah! Todo eso hace que esta canción suene, pues, algo moderno, ni siquiera de esa época, es como si fuera algo contemporáneo. No lo sé, para mí es así. Noqa nini llaqtamas tukuy taki kuna kay instrumentos timbales, llanta piano, chaymanta waj takiykunaj chaqrunku, el ritmo jazz kanman, electro, tukuy ima chay takiykunasta tantanku kay taki kay pachamanta kanman hina, mana unaymantachu kay pachamanta hina, sumaq, Chayta nini, ichapis noqa nini imarayku hina kay taki t'ukuchiwan noqa askhata. Kay taki runas astawan ñawpaqman kay takiyninkuwan thaskirimunku unay kaspa, Kunan uyarina. Pan de esperanza, puerta del cielo, ángel con alas de vidrio. Madre de los hombres, fantasma de emperadores. Libertad mañana mía, libertad mañana mía. Jaka Puyamusomi Nako ganda Bizika bizu ez zara mozomi Ven para la libertad. Grito este canto en todas las esquinas, viva la libertad. Es como si fuera un testimonio sobre el mundo, sobre este mundo más que todo, en esa época donde en muchos lugares de este planeta estaba habiendo movimientos, cambios, donde las mujeres empezaban ya a levantarse, a exigir sus derechos a los gobernantes, ¿no? Eso es lo que puedo entender. Yo no sé que si todo esto es también como una indirecta hacia Chile en esa época, no lo sé, porque también en esa época estaban exigiendo democracia y todo. Porque esta canción claramente es para África, porque ahí su lengua está ahí, mencionan África, pero es como si fuera una indirecta, ¿no? Hacia Pinochet, pues no lo sé, eso siento. Noqa nini llaqtamasis kay takiy kanman imaynatachus qhawasqankuta tukuy kay pachapi runasta imaynatachus paykuna mañasharqanku democraciata marchas ruwasharqanku warmispis hatarikurqankuña manaña qusankuta kasuy munarqankuchu imarayku qusankuqa warmitaqa wasillapi hap'iq kanku mani trabajananku munaqchu kanku nima ruwaq munachu wasillapi wawaslla cuidanan munaq kanku chayman hina tukuy ima wajinaman tukusharqa chayman hina runas tukuy laya k'uchuspi kay pachapi wajina munarqa kay imaynatachus kay kamachiqkuna gobiernopi kaq kanku chayta mañaq kanku wajina kawsay kananpaq ichapis nini chay takiy kanman ma direccho mana ninmanchu qan nisayki nispa Pinochet qampaq kay takiy nispa mana ichapis África niq kanku indirecta hina mana directochu mana niymanchu qampaqpuni kay takiy nispa ichapis mana chayta t'ukurini kay umaypi ichapis fantasani mana yachanichu chaylla niriyman kunan uyarina. Cusa, cusa mama, cusa mama. Como si ustedes se dan cuenta, la parte final es las voces de los hermanos africanos con sus timbales, su manera de cantar de ellos se reconoce, ¿no? Pero también puedo decir que esta canción es como, no sé, es una relación musical sobre las problemáticas humanitarias que ha pasado más que todo en el territorio africano, ¿no? Es por eso que yo entiendo que esta canción es dedicada a África, una indirecta para otros gobiernos. Espero no estar equivocándome, pero esa es mi conclusión. Noqa nini, llajta masis, kay takiy kanman imaynatachus kay pachapi tukuy ch'ampas karqanku kay gobiernospi, kay tukuy suyuspi nisunman. Chayman hina kay takiy takimunku, imarayku tukuy runamasinchispaq kay imarayku kay Africapi ancha llaki karqa, ancha yaraqhay karqa, tukuy ima karqa, chayrayku hina takirimunku. Ichapis chay takimuspa qhawarinankupaq wakin gobiernos, wakin suyus nisunman. Chayta noqa sientekuni kay takiwan, chantapis imaynatachus tukukun kay video uyarinkichis kay hermanos africanonchis imaynatachus takirikunku, chaywan taki tukukun video. Chayta niyman, imatachus qankuna t'ukusqaykichista qhelqarimuychis. Noqa kay canal Congresoq saqesaq kay linta qankuna rinaykichispaq, qhelqarimunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, dar like, suscribikunaykichispaq chay canalpi. Chanta ama qonqankichischu ima takitachus qhawarikuy, uyarikuy munankichis, chayman hina apamuychis, ¿sí? Gente, a mí la canción me ha gustado. Para mí es muy moderno para la época que se ha creado, pese a no sé cuándo haya sido cuando se ha hecho esta canción, pero sé que ha debido ser hace años porque, vamos, para los arqueólogos, como dice del futuro, es que años atrás. ¿Qué más puedo decir? Como siempre, voy a dejar el link del canal de Congreso para que ustedes vayan a suscribirse, comentar, dar like, compartir con todas sus redes sociales. Así también no se olviden de pedir sus canciones favoritas de sus artistas favoritos para seguir apoyando a los artistas en su diversidad de géneros musicales. Bueno, hasta aquí, hasta otro video, gente.